Y strategaeth ydy'r ddogfen lefel uchel sy'n gosod allan yn gweledigaeth ni a'n ymrwymiad ni, ond I gydfynd â hi wedyn mae gennym ni gynllun gweithredu ar gyfer bob blwyddyn o gyfnod y strategaeth. Ac yn y cynllunio gweithredu wedyn y gwelwch chi yr prosiectau a'r ffrydiau gwaith penodol da ni'n mynd I fod yn ymgymryd â nhw dros y flwyddyn er mwyn cyflawni rhai o'n amcanion. Un o'r pethau sydd yn eitha pwysig dwi'n credu ydy, na nid strategaeth hybu y Gymraeg yn y cyngor ydy hwn, bod o yn llawer ehangach na hynna. Ac wedyn, be da ni wedi wneud ydy cydweithio efo fforwm oedd yn bodoli cynt, fforwm iaith Gymraeg y Sir, fforwm annibynnol, I ehangu y gweledigaeth sydd gennym ni fel cyngor a defnyddio yn dylanwad ni a dylanwad bob un sefydliad sydd yn rhan o'r fforwm. Wel, mae'r strategaeth sydd gan y cyngor yma'r Ynys Môn yn strategaeth I bawb sydd yn gweithredu ar yr Ynys Môn Gwirionedd. Felly mae'r Menter Iaith a Menter Môn fel cwmni yn cydnabod yr cyfrifoldab sydd gennym ni mewn ffordd I fwydo a gwireddu'r elfennau o'r strategaeth yma. Fyddwn ni'n dweud bod gweithredu mewn partneriaeth yn holl bwysig at lwyddiant y strategaeth. Tîm bychan ydy ni, mae gennym ni gyfrifoldeb am y Gymraeg. Mae hyrwyddo defnydd o'r iaith ar draws wasanaethau'r cyngor. Ond wrth gwrs hefo'r strategaeth, mae o'n mynd yn ehangach nad dim ond darparu gwasanaethau'r hyn da ni'n neud o ddydd I ddydd fel cyngor. Da ni'n edrych am brosiectau penodol sy'n mynd I gael dylanwad ar bobl yn lleol yn Ynys Môn. Mae cydweithio yn allweddol os ydym ni am edrych a trin y Gymraeg yn eich destun. Mae angen I ni sylweddoli mai nid cyfrifoldeb un person neu un sefydliad ydy gwireddu y strategaeth yma ar Ynys Môn nac unrhyw strategaeth cenedlaethol chwaith. Mae bod yn rhan o'r fforwm iaith a gweithio mewn partneriaeth yn fanno yn rhoi y cyfle I bartneriaid ar yr Ynys I ddod at ei gilydd ac I rannu arfer dda, I ddall mwy am be mae'r naill a'r llall yn ei wneud, ond yn bwysicach na hynny I gyd gynllunio a gweithio fe gilydd ar lefel ymarferol a gwireddu prosiectau byw mewn ffordd. Da ni'n meddwl bod o'n bwysig iawn cynnu'r darpariaeth yma trwy'r Gymraeg. Da ni'n gweld bod lot o'r rhieni'n hoffi dod yma. Rhieni sydd ddim mor rhugl o'r Gymraeg, da ni'n gweld bod y rhieni'n yna hoffi practisio efo Cymraeg efo'u plant nhw, bod nhw'n dechrau defnyddio'r geiriau basic efo'u plant nhw. Felly pan mae'r plentyn yna'n dechrau ysgol, bod y mam neu fam neu rhian sy'n gallu cyfathrebu dechrau dipyn bach yn y Cymraeg. Fel mae'r plentyn yna'n mynd trwy ysgol, maen nhw'n defnyddio mwy a mwy o Cymraeg. So da ni'n meddwl bod rhoi yr iaith Cymraeg yn y grŵp yn rhoi buddiant mawr i'r rhieni a'i'r plant. So coming to places like this, as far as I'm concerned, it improves my Welsh because I'm more likely to speak Welsh with Welsh people. So where I work, I largely speak English and I speak English with my family. So coming somewhere like this encourages me as a parent to speak Welsh and therefore that impacts on my children as well. Pam dwi'n dod I fyma, cos dyn ni'n siarad Saesneg adra, a pam dyn ni'n dod I fyma mae'n cael dipyn o'r ddau wedyn. A dyn pam dwi'n gofyn cwestiynau I hi'n Cymraeg, mae'n dallt mwy o be dwi'n gofyn I hi. So mae'n rili dda, rili. Mae dati'n Saesneg, so pam dyn ni adra, dyna dyn ni'n iaith dyn ni'n siarad. Dwi'n trio siarad lot o Cymraeg efo hi, ond dwi'n ffeindio fo'n anodd. Ond os dyn ni'n dod I fyma, mae pob siarad Cymraeg, mae'n dechrau pigo pethau fyny. Da ni'n gwybod bod y blynyddoedd cynnar yn allweddol iawn pan mae'n dŵad I fagu hyder yn y Gymraeg ac oedden ni'n awyddus iawn yn bod ni yn datblygu adnodd fydd o ddefnydd i rieni a benaethon ni dat yn gilydd fel grŵp o dan enw partneriaeth plant a theuluoedd Môn tynnu at ei gilydd gwahanol o adrannol fewn y cyngor ond hefyd sefydliadau allanol sydd â pherthynas a rhieni i feddwl be allwn ni fod yn ei ddatblygu fel rhywbeth fysa wir o ddefnydd a mi wnaethon ni waith ymchwil eitha sylweddol hefo'r rhieni a ffeindio mai app oedd y datrys oedd y sawl un yn teimlo fydd o ddefnydd iddyn nhw. Mae ogi-ogi yr app newydd sydd wedi cael ei ddatblygu i rhieni yn un enghraifft o ddatrysiad nathon ni greu mewn ymateb I un o'r prif heriad a ni wynebu mar yr Ynys sef diffyg trosglwyddad iaith yn y cartra.
Ond enghraifft arall fwy diweddar o bosib ydy'r gwaith sy'n digwydd efo pencampwyr iaith ar yr ynys. Felly, da ni ar hyn o bryd yn gweithio efo cynghora tref a chymuned I benodi pencampwyr iaith ym mhob ardal ar draws yr ynys. Ac felly, mi fydd gynnwn ni rôl fel menter iaith, fel y cyngor sir, fel menter môn, I weithio efo'r pencampwyr yma I sicrhau bod gynnu nhw'r arfa a'r wybodaeth I wireddu ar lawr gwlad yn eu hardaloedd nhw ac I hyrwyddo a sicrhau hyrwyddo'r iaith yn yr ardal honno ac I sicrhau bod teuluoedd, plant, pobl ifanc, y gymuned yn ei chyfanrwydd yn cael mynediad ac yn cael gymaint o gyfle phosib I ddefnyddio'r iaith. Da ni mor awyddus I wneud yn siŵr nad ydy'r strategaeth yn bodoli fel dogfen ar silff I bod hi yn dogfen fyw a bod yna gyfle I ni fod yn ail ymweld â hi yn flynyddol ac wrth gwrs yr cynlluniau gweithredu sydd yn caniatau I ni wneud hynny. Achos be da ni'n wybod er mai ynys fechan ydan ni, dydy'r un gweithgareddau eich sy'n mynd I fod yn addas ar gyfer ardal fel Llangefni yn mynd I weithio eich yn yr un modd mewn ardal lle mae cyfraddau defnydd iaith yn is yr enghraifft Caergybi. Wedyn, da ni yn teimlo bod y strategaeth yn cynnig hyblygrwydd I ni benderfynu sydd orau I ymatab i'r sefyllfa yn Ynys Môn.